Ech begréissen Iech häerzlech fir eng nei Sendung vun adr Tëlee. An hei sinn d'Haaptiwwerschrëfte vun dëser Editioun. Ee Joer laang sinn d'Diere vun den Diskoe schonn zou. Am Interview e betraffene Patron, dee mécht der Regierung de Reproche, datt si d'Branche hänke léisst. De Kommissär fir d'Lëtzebuerger Sprooch Marc Barthelmy stoung eis am Studio Ried an Äntwert. De Verfechter vun eiser Sprooch, de Fred Keup, reagéiert. D'Awunner vum Neiduerf an der Stad wiere sech géint de Standuert vun der geplangtener Vëlosbréck iwwer dem Dall. Se sinn net géint de Projet u sech, ma fuerderen, grad ewéi d'ADR, eng Alternativ. Ugefaangen awer mam konsequenten Nee zum Covid-Gesetz vun der Regierung. Hei hat d'ADR der Chamber wichteg Ofännerunge proposéiert, fir de Bierger méiglechst séier elementär Grondrechter zeréckzeginn, Ma Bëttel a Co haten awer mol net den Anstand fir nozelauschteren an hunn einfach de Sall verlooss. Här President, ech wonnere mech jo unzefänken, d'Regierung schéngt de Sall wëllen ze verloossen, wa mer iwwer Motioune schwätzen, déi un d'Regierung adresséiert sinn. Dat schéngt mer e bësschen aussergewéinlech sinn, mee jidderee, jidderee mécht seng Aarbecht ebe wéi e mengt, datt en se gutt mécht. Gediert, Här Statsminister. Ech wëll, ech wëll hei, ech wëll. Et ass scho bal erschreckend, datt d'ADR déi eenzeg Partei am Parlament ass, déi eis Grondrechter permanent verdeedegt an d'Gambia-Parteien opfuerdert, fir mam Agrëff an d'Privatsphär opzehalen an eis déi verfassungsméisseg garantéiert Biergerrechter zeréckzeginn. Wéi kann et sinn, datt eis Politik hei sech anscheinend dru gewinnt an dat och nach gutt fënnt, datt d'Rechter ageschränkt ginn? Wësst Der, et gëtt och eng Saach, an dat ass eppes, wat bei der CSV-Interventioun erakënnt, dat ass, Wéi e Mënschebild hu mer? Wéi e Vertrauen hu mer an eis Bierger? Wa mir soen, mir wëllen, dat déi Aschränkungen am Privatliewen opgehuewe ginn, wéi d'Verfassung et virgesäit, Protection de la vie privée, ass d'Vertriederin vun der csv steet op a a si seet, mir wëllen net, dat Partye gefeiert gi mat 100 oder 200 Leit doheem. Mee De Grondprinzip vun der Gesellschaft ass d'Vertrauen an d'Eegeverantwortung vum Bierger, an d'Souveränitéit vum Bierger, an déi, an et ass d'Regierung, déi muss duerch d'Garantie vun de Grondrechter ass et esou, dat d'Regierung soll an der Gitt gehale ginn, fir dat deen Eenzelne ka seng Fräiheet behalen. Muss mir dann hei jiddereen drun erënneren, dat dat de Prinzip ass vun eiser Gesellschaft, dat déi Grondrechter an der Verfassung stinn, fir deen Eenzelne virun der Willkür vun der Regierung ze schützen? Fir d'Privatsphär ze schützen. Déi Rechter, déi sinn net Rechter, déi d'Regierung eis schenkt, dat si Rechter, déi d'Leit hunn an déi d'Regierung eis net däerf ewechhuelen. Ech ka mech nëmme wonneren iwwert déi Gewinnung un Absolutismus, deen hei am Land schéngt ze sinn. Mir als adr, mir stinn zu de Grondrechter an déi Fuerderungen, déi mir hei erhiewen, dat ass einfach dat, wat d'Basis vun eiser Gesellschaft ausmécht. Et kann net sinn, datt mer elo iwwer e Joer de facto an engem Ausnamezoustand liewen, d'éischt an engem État de crise, da vu Gesetz zu Gesetz automatesch Aschränkungen an d'Privatsphär an esou weider weider toleréieren oder schei stëmmen, an datt et net méi e grousse Protest an der Lëtzebuerger Politik gétt wéi dee vun enger Partei, dat ass dee vun der adr, an ech hunn lech jo gesot, wéi houfreg ech dorobber sinn. Zu de Corona-Impfungen dann, Zoustëmmung nëmmen, wann d'Fräiwëllegkeet zu 100 Prozent garantéiert bleift an et zu kengen Nodeeler vu Leit, déi sech net impfe wëlle loosse, kënnt. Kritesch bleift d'ADR och, wat den Asaz vun de Schnelltester ugeet. Hei stelle sech eng Rei Froen, déi gekläert musse ginn. Ganz kloer bleift dogéint d'ADR-Fuerderung, wat den Horeca-Secteur betrëfft. Mer bleiwen als adr bei eiser Fuerderung, datt den Horeca-Secteur muss Nees kann e ganz opmaachen, selbstverständlech am Respekt van deene virgeschriwwene Sécherheetsmoossnamen. Nik nëmmen, Här, Madame Presidentin, hënnert dës Regierung, leider mat der Ënnerstëtzung van der csv, den Horeca-Secteur um Opmachen, nee, si geet och nach hin a gëtt verschiddenen Terrassen eng nei Definitioun a mécht domadden de Geck mat all deene Patronen, déi extra investéiert hunn, fir hir Clienten kënnen nees ze zerwéieren. Mer verlaangen an hätten et och gäre gesinn, wann d'Terrassen wéinstens owes bis 10 Auer hätte kannen opmaachen. Ech mengen, et gëtt jo elo bessert Wieder an ech mengen, et deet der Kaz kee Bockel an d'Lekt sinn erëm och fir 11 Auer, wann Spärstonn ass, doheem. Et bleift eis e Rätsel, firwat kee Publikum am Sport däerf sënn. De Risiko fir sech an engem Stadium aanzesteechen ass ganz sécher nik méi grouss wéi an engem Kino oder an engem Theater. Mer haten als adr méi wéi eemol iwwer Sënn an Onsënn van deem terribelen deiere Large-Scale-Testing geschwat a mer haten och eis Iwwerleeungen zu der Aussograaft an der Intrepretatioun. van de PCR-Tester hei méi wéi eemol ervirbrecht. Vill eeler Lekt ware massiv van der Isolatioun betraff an déi hat e katastrophalen Effekt op hir Psych, sou datt vill van deene betraffene Lekten souguer d'Liewen wollten huelen. Och d'ADR gëtt nik midd ze betounen, datt d'Regierung hei endlech misst méi aktiv ginn, nodeems datt déi zoustänneg Ministesch versot hat. Van der Mënscherechtskommissioun gëtt et dann och vill Kritik, datt dës Mënsche van hire Relatiounen einfach afgeschnidde ginn. Vu Lockdown a Covid-Kris si si ekonomesch gesinn mat am häertste getraff ginn, d'Disco-Bedreiwer am Land. Zënter engem Joer däerfen dës Nuetslokaler hir Dieren net méi opmaachen. An dat stellt dës Patronen virun nach méi grouss Erausfuerderungen, wéi déi vun der Horeca. Dat hei si Biller aus besseren Zäiten, wou jonk Leit sech nach nuets an der Disco ameséiere konnten. Allgemeng ass den Evenementiel haart getraff vun de Covid-Restriktiounen, honnerte Leit hunn hir Aarbechtsplaz verluer. Och den Angelo Presti zesumme mat sengen enkste Mataarbechter maache sech ëmmer méi Suergen ëm hir Existenz. Si wëssen net, wéi et mat den zwou landbekannten Discoen weidergeet. Eng definitiv Fermeture vum Gotham um Lampertsbierg an dem M-Club zu Hollerech gëtt awer leider ëmmer méi wahrscheinlech. Ich weiß nicht, wie lange wir noch können das Ganze halten. Das ist eine Frage der Zeit. Wenn nicht was geändert wird, dann müssen wir fast komplett schließen. Und es ist auch nicht geholfen, dass wir morgen können aufmachen, weil wir, wir haben hinter unserem Rücken einen Schuldenberg, der ist enorm. Wenn man ausrechnet, äh, zehn Monate a 74.000 Euro Miete komplett dieses Gebäude unten im M-Club, kann man sich ausrechnen, was das ein Berg voll Schulden schon ist. Ne? Und das tut weh. Dir selwer musst fir dee ganze Loyer do all Mount opkommen an kritt keng Hëllef. Genau, also ich war ja, ich muss ja schon ein Appartement verkaufen, damit ich auch meine private, ich habe einen privater Standard, den muss ich versuchen aufzuhalten, ich habe fünf Kinder. Ma si ginn et nach net op. De Gotham ass viru kuerzem als Restaurant ëmfonctionnéiert ginn an elo waart een drop, fir hoffentlech séier déi éischt Clienten kënnen ze begréissen a flott Dîner-Spectacle unzebidden. Mat der Zäit elo realiséiert een et e bëssche besser. Ech mengen, et huet een d'Hoffnung, datt et opgeet. Ech wär vu menger Säit wär ech scho frou, wa mer soen, okay, mir kënnen als, wéi den Angelo erkläert huet, mir hunn dat Ganzt e bëssen ommodifizéiert ëm Restaurant festif, wann een esou kéint schaffen. Dat heescht, emol an enger éischter Zäit, voilà, de Couvre-feu fort, wann een do am mannst bis eng Auer kéint op hutt, soen ech elo, da kënnt een als Restaurant festif schaffen, mat eben Distanzen, wat, wat muss sinn, dat hale mer natierlech alles an. Dat wär dann e gudden Ufank fir eis, ne? Datt se nach eng Zäit laang duerchhale kënnen, dofir ass elo eng séier finanziell Hëllef néideg. Den Angelo Presti riicht sech dofir mat engem dréngenden Opruff un d'Regierung, déi déi grouss Problemer vun den Disco-Besëtzer z'ignoréiere schéngt. Diese Handvoll Clubs, dass die Regierung uns unter die Arme hilft, das ist das oder am liebsten werde ich selbst mit denen an Tisch setzen und denen erklären, wo unser Problem ist. Wir sind doch nur fünf. Wir sind kein Unternehmer von wo ein Jahr auf. Wir sind seit 20 Jahre hier. Ja, hilft uns bitte. Ech si lo Enn 40 an als Kand hunn ech zu Jonglënster gewunnt. Ech ka mech nach gutt drun erënneren, datt do quasi iwwerall Lëtzebuergesch geschwat ginn ass. Ech war a ville Clibb, ech war am Futtball, am Tennis, an der Musek an och an der Noperschaft. Alles ass op Lëtzebuergesch gelaf. An haut ass dat awer net méi sou. Et gëtt ëmmer méi Franséisch geschwat an et héiert een ëmmer manner Lëtzebuergesch. An dës Entwécklung stellt een och am ganze Land fest. An et kann ee sech froen, wat am Fong gemaach gëtt, fir datt eis Sprooch rëm méi benotzt gëtt. A fir eng Äntwert op dës Fro ze kréien, dofir begréissen ech elo de Kommissär fir d'Lëtzebuerger Sprooch, de Marc Barthelmy. Villmools Merci fir Äre Besuch hei am Studio. Wat sot Der elo dozou? Wat kënne mer da maachen, datt d'Sprooch, eis Sprooch, virun allem och méi am Alldag erëm benotzt gëtt? Majo, merci, datt ech däerf hei sinn an datt ech do kann dorop äntwerten. Also, dat huet natierlech domat ze dinn, dee Constat, deen Der gemaach hutt, datt eis Bevëlkerung immens an d'Lut gaangen ass. An dat huet erëm domat ze dinn, datt mer eis Wirtschaft wëllen developpéieren an datt d'Lëtzebuerger sech selwer net genuch multiplizéieren. Dofir sinn natierlech immens vill Auslänner an d'Land erakomm. A fir datt déi Lëtzebuergesch schwätzen, muss mer se éischtens motivéieren an hinnen och d'Méiglechkeet ginn, datt se dat léieren. An dat ass e bëssen d'Äntwert drop. Ech wollt awer och de Constat maachen, datt et net an allen Hisiichten esou ass. Et ginn och Beräicher, wou vill méi Lëtzebuergesch gebraucht gëtt. Wéi ech Kand war, ech sinn nach e bësse méi al. Wou zum Beispill dann? An der Chamber. Wéi ech Kand war, do ass an der Chamber nach zumindest zu 50 Prozent Franséisch geschwat ginn. A wann eppes ganz Offizielles war, dann ass nëmme Franséisch geschwat ginn. An ech mengen, datt et fir de Standing, fir dat op gutt Lëtzebuergesch ze soen, vum Lëtzebuergeschen en enorme Schrëtt war, wéi fir d'éischt an der Chamber ëmmer méi op Lëtzebuergesch geschwat ginn ass a wéi du zeguer déi lescht Bastioune vum Franséischen am offizielle Beräich, nämlech d'Interventioune vum Chamberpresident an déi offiziell Usprooche fir d'neit Joer an esou weider op Lëtzebuergesch gehale gi sinn. Ech mengen, dat huet wierklech de Stellewäert vum Lëtzebuergeschen immens an an d'Lut gedriwwen. Dat ännert awer näischt drun, datt mer natierlech de Problem hunn, datt mer mussen d'Leit, déi hei am Land liewen, motivéieren, fir Lëtzebuergesch ze léieren. Richteg, jo. An an de Butteker ass et jo esou, datt een och virun 30 Joer ronn, do ass nach an all Buttek quasi Lëtzebuergesch geschwat ginn. Haut ass dat éischter d'Ausnam. Firwat ass dat och esou? Firwat? Ass dat och wéinst dem Personal? Kann een do net méi maachen? Also kann ee sécherlech méi maachen. Dat hänkt jo och vun de Butteker of. Et gesäit ee och, zumindest bei de ganz grousse Geschäfter, a wéi enge Geschäfter d'Leit sech méi gi Lëtzebuergesch ze schwätzen a wéi eng Leit sech net méi gi Lëtzebuergesch ze schwätzen. Et huet natierlech och domat ze dinn, datt a ganz ville Beräicher dat meescht Personal aus dem Ausland kënnt, wat natierlech seng Ursaachen huet. An den, an dat hänkt net dermat zesummen, datt déi Patronen keng Lëtzebuerger wéilten astellen, mee et sinn einfach keng do. An da wëll ech awer och derbäi soen, ganz wëll ech dat net hinhuelen, ech wunnen no bei der Fiels, wou déi meescht Leit, déi do wunnen, dat si Portugisen an déi schwätzen ënnereneen. Wann ech an e Buttek eragi gëtt meeschtens Portugisesch geschwat, mee se schwätze mat mir Lëtzebuergesch. An soudatt ech denken, dat ass och eng Fro vu Motivatioun. Wann ech an d'Stad kommen, do fält mer effektiv op, datt do Lëtzebuergesch net méi ganz vill geschwat gëtt, wann ee sou d'Oueren opdinn an de Butteker an op de Stroossen. Do huet dat sech vill geännert. An der Rei. Den Ex-Buergermeeschter vu Stroossen, dee sot 2017 am Wort, Wir stellen auch fest, dass man hier in Straßen fast kein Luxemburgisch mehr reden kann. Spreche ich Luxemburgisch, verstehen mich die meisten nicht, berichtet Greiveldinger. Dat misst awer fir de Kommissär vun der Lëtzebuerger Sprooch scho bal dramatesch sinn, wann een esou eppes héiert, oder net? Ass d'Lëtzebuergesch am Alldag zu Stroosse quasi verluer gaangen? Also dat kann ech net aschätzen, well ech wunnen net do. Mee de mir war opgefall virun. Mee de Buergermeeschter huet dat awer net fir näischt gesot. Nee, nee, also ech gleewen dat och. Dat hänkt och ganz staark vun de Gemengen of, wou ee wunnt. Dat, dat fält mir och op, datt dann, jee nodeem wou een higeet, datt d'Situatioun eng ganz aner ass. Mee ech wëll dorop äntwerten, an ech wëll dat do elo net klengrieden, an do muss een och dorop reagéieren, mee ech wëll awer mat eppes dorop äntwerten, wéi den Educatiounsminister viru 4 Joer virum Gesetz iwwert d'Promotioun vum Lëtzebuergeschen duerch d'Land gezunn ass. Do koumen eng ganz Partie Auslänner an déi an déi Reuniounen, an déi hu gesot, Mir kréie keng Chance hei fir Lëtzebuergesch ze rieden, well d'Lëtzebuerger schwätzen ni Lëtzebuergesch mat eis. Wa si héieren, datt mir net gutt kënne Lëtzebuergesch schwätzen, da schwätzen se direkt eppes anescht mat eis. An ech mengen, do ass zum Beispill e Punkt, wou ee kënnt anhaken. Et ass awer elo mëttlerweil esou, dass mer effektiv och Gemengepolitiker hunn, déi kee Lëtzebuergesch méi schwätzen. Do ginn et op d'mannst zwee Schäffen, déi kee Lëtzebuergesch méi schwätzen, zu Bettenduerf an zu Déifferdeng. Dat ass nei, well fréier hunn an de Gemengeréit alleguerten d'Membere vun de Gemengeréit och Lëtzebuergesch geschwat. Setzt Dir Iech iwwerhaapt dofir an, datt eis Lëtzebuerger Sprooch och an der Gemengepolitik erhale bleift? Et ass jo e Gesetz, wat dat virschreift. Et ass e Gesetz, dat seet, et muss een net Lëtzebuergesch schwätzen an dem Gemengerot. Et kann een och eng vun den zwou aneren offizielle Sproochen huelen, Däitsch oder Franséisch. Also d'Gesetz seet dat an domat wäert ech mech net dergéint opposéieren. Mee dat nämmlecht Gesetz seet awer och, datt kee ka verlaangen, datt en an där Sprooch geäntwert kritt. Dat heescht, de facto ass et esou, datt och déi Cheffen, déi dann net kënnen oder net wëlle Lëtzebuergesch schwätzen, déi mussen et awer verstoen, soss kënne se net do sinn. Also et ass festgehalen, datt jiddereen am Gemengerot d'Recht huet, op Lëtzebuergesch ze schwätzen an et ka kee verlaangen, datt op Franséisch geschwat gëtt. An, bon, ech mengen, dat ass eng Aufgab vum Gesetzgeber, et ass net um Kommissär, fir do ze soen, dat ass gutt oder dat ass net gutt. Nee, kloer, dat versteet een. Komm mir kommen nach op dat Thema Bréiwer ze schwätzen, eben vun de Gemengen, déi un d'Stéit ginn, oder och vun Administratiounen. Ganz dacks sinn déi just eesproocheg, zum Beispill op Franséisch. Firwat net op Lëtzebuergesch? Also ech kann do besser vun den Administratioune schwätzen, vun de Ministèren, well d'Gemenge si jo awer zimlech staark autonom. Mee ech mengen, de Problem ass deen nämmlechten. Et gëtt e Comité interministériel, deem dem Commissaire zur Säit steet, an ech hunn déi leider bis elo eréischt eng Kéier kënnen zesummeruffen, aus deene bekannten Ursaachen, mee mir gesinn eis dann heiansdo iwwer Internet. An do ass dat och e ganz staarken Thema, well och bei de Ministèrë kënnt ëmmer méi d'Ufro, datt se sollen, zum Beispill dem Minister eng Ried op Lëtzebuergesch schreiwen, datt se solle lëtzebuergesch Saachen op den Internet setzen. A si hunn alleguer deen nämmlechte Problem, si hunn d'Fachterminologie net op Lëtzebuergesch. An do hu mer eng Démarche gemaach, fir ze soen, hei mam Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch zesummen, maacht e Glossaire vun deene Wierder, déi bei Iech wichteg sinn, an da kucke mer zesummen, datt mer do eng einheetlech Schreifweis kréien. An dat ass och net ganz einfach, well dat misst jo och wa méiglech iwwerall d'nämmlecht sinn. Et ass net gutt, wann an engem Text déi däitsch an déi franséisch Wierder ofgewiesselt ginn. Also et ass net gutt, wann an engem Saz steet Administratioun an deem Saz hannendru steet Verwaltung. An dat ass effektiv am Lëtzebuergeschen e Problem, datt mir andauernd zwëschent deene franséischen an deenen däitsche Wierder wiesselen. An dat ass och e grouse Problem fir d'Leit, déi eis Sprooch léieren. An der Rei. Ech soe Merci fir all dës Explikatiounen, Här Barthelmy. Okay. Merci och. Lëtzebuerger Sprooch ass e ganz grousst Thema fir ganz vill Leit hei am Land. Dat mierkt een och ëmmer erëm bei Ëmfroen, wou e ganz groussen Deel vun de Lëtzebuerger ugëtt, datt se beonrouegt sinn, datt d'Lëtzebuerger Sprooch ëmmer méi aus verschiddene Beräicher am Alldagsliewe verschwënnt. An och dobaussen, wann ee mat de Leit schwätzt, da kritt een ëmmer erëm gesot, ob dat elo ass an de Butteker, ob dat op der Strooss ass, ob dat an de Veräiner ass, eventuell an enger Mass an der Kierch, op Eltereversammlungen oder soss iergendwéi am Beruffsliewen, wou fréier Lëtzebuergesch geschwat ginn ass an haut éischter aner Sprooche geschwat ginn, haaptsächlech Franséisch, soudass d'Leit den Androck hunn, dass Franséisch am Fong d'Lëtzebuergescht aus ganz ville Beräicher an de leschten 10, 20 Joer verdrängt huet. A wéi de Kommissar fir d'Lëtzebuerger Sprooch et och elo sot, hie sot jo selwer och, hei an der Stad Lëtzebuerg ass de Phänomen, dass een an de Butteker quasi kee Lëtzebuergesch méi héiert a kee schwätze méi kann an och an de Stroossen héiert een net méi vill Lëtzebuergesch. An den Alain Atten, dee mer jo alleguerte kennen, deen huet dozou gesot, datt et nun emol och ganz schwiereg wäert ginn an datt et onwahrscheinlech wier, datt Lëtzebuergesch sech nach laang kéint halen an duerchsetze kéint op esou Plazen wéi hei an der Stad. D'Fro ass natierlech, Wat, wat geschitt mam Lëtzebuergeschen? Wäert d'Sprooch iergendwann ganz verschwannen? Also déi, déi Gefor ass effektiv do. An duerfir ass et ganz wichteg, datt mer higinn an dass mer eppes fir d'Sprooch maachen. A mir als adr sinn do och immens aktiv a mir sinn déi ganz Zäit derhannert, kann ee soen, 24 op 24 setze mir eis an, fir dass d'Lëtzebuerger Sprooch erëm méi an den Alldag kënnt an iergendwelche Formen, déi méiglech sinn. A mir kritiséieren do och regelméisseg d'Regierung, wa se dat net mécht, wa se zum Beispill Bréiwer erausgëtt, déi dann op 4 Sprooche sinn, wou se dann kee Lëtzebuergesch maachen, dat ass zum Beispill eppes, wou mer net gutt fannen, oder wa se zum Beispill soss Kommunikatioune maachen, d'Internetsäite vun de Gemengen, vum Stat, ganz vill Saache sinn net op Lëtzebuergesch an dat kéint een am Fong méi einfach maachen. De Punkt ass deen natierlech, mir hunn, wéi och de Kommissar sot, ganz vill Auslänner hei am Land. Mir hunn an de leschten 10 Joer sinn 200.000 Leit hei an d'Land erakomm. A wéi mer all wëssen, ass et relativ schwéier eng Sprooch ze léieren. An de Punkt ass awer och deen, datt si sech och beschwéieren, an dat ass interessant, datt si net méi a Kontakt komme mat der Lëtzebuerger Sprooch. Dat heescht, een Auslänner, dee gäre Lëtzebuergesch léiert, dee seet, Majo, et schwätzt kee mat mir Lëtzebuergesch an iwwerall wou ech higinn, do héieren ech och kee Lëtzebuergesch méi. Wéi soll ech et dann léieren? An dat ass e ganz interessante Punkt. An ech mengen, do musse mer higoen an e ganze Paradigmewiessel heihinner kréien, dass erëm Lëtzebuergesch déi Sprooch gëtt, déi een am Fong normal am Alldag, am öffentleche Raum benotzt. An natierlech musse mer higoen, fir dann d'Leit och motivéieren, dat ze maachen an hinnen d'Méiglechkeet och ze ginn, fir dat ze léieren. Mee ech menge mir alleguerte mussen och kucken, dass mer esou vill wéi méiglech Lëtzebuergesch benotzen, fir dass déi Leit, déi hei sinn, dann och dat léieren an d'Sprooch och da wäertschätze kënnen. D'Regierung, déi gëtt vir, datt se eppes fir d'Lëtzebuerger Sprooch maachen. Da soe se, jo, wéi d'DP dat gesot huet am Wahlkampf, Zukunft op Lëtzebuergesch. Mee d'Realitéit ass awer eng aner an do muss ee ganz gutt oppassen, well dat hu mer gesi beim Numm vum Stadion zum Beispill. Dat ass just e klenge prezise Punkt, mee dee seet awer vill aus. Den Numm vum neie Stadion ass Stade de Luxembourg. Mir haten do eng ganz Partie Bréiwer gemaach, och un déi concernéiert Leit, un d'Buergemeeschtesch, fir der e lëtzebuergeschen Numm ze huelen, einfach wéinst der Symbolkraaft och. An dat hu se net gemaach. An dat ass awer schonn esou en Zeechen, esou datt se dat, déi Préoccupatioun, déi d'Leit hunn, net net esou ganz seriö huelen. An dann dat anert, dat ass, wat ëmmer erëm gemaach gëtt, dat ass, et gëtt, de Problem gëtt an engem gewëssene Sënn ignoréiert an da kënnt deen, dee berühmte Saz, deen een ëmmer erëm héiert, vu Politiker oder vu soss politeschen Acteuren, wa se soen, behaapten, et gëtt esou vill Lëtzebuergesch geschwat wéi nach ni. Dat ass fir mech de beschten Abrëllsgeck vun de leschten 10 Joer, deen ech jee héieren hunn. An dat ass jo complètement de Contraire vun deem, wat d'Leit dobausse fillen. An dat, wat se dobausse fillen a gesinn, dat ass jo oft och dat, wat richteg ass. Dat ass nämlech deen, dass am Fong ëmmer manner Lëtzebuergesch geschwat gëtt am ëffentleche Raum, am Alldag. An dat, wat si do soen, ass also an deem Sënn einfach falsch. A si soen dat och einfach, fir dat Thema, wat se nervt, lasszeginn. Mir loossen dat natierlech net zou an als adr wäerte mer eis weider fir d'Sprooch asetzen, all Dag, bei de Wahlen. A wa mer iergendwann eng Kéier an der Regierung sinn, da wäerte mir eng Politik maachen, déi der Sprooch, eiser Sprooch, déi néideg Plaz gëtt, déi se hei am Land verdingt huet. Zënter méi wéi engem Joerzéngt wiere sech d'Awunner aus dem Stater Neiduerf géint déi geplangte Foussgänger a Vëlosbréck iwwert hirem Dall, déi d'Quartieren Cents a Weimeschhaff matenee verbanne soll. Gewiert gëtt sech awer net géint de Projet u sech, ma dass déi geplangte Plaz, wou d'Bréck soll hikommen, déi den Awunner géint de Stréch geet. Mat engem Käschtepunkt vu minimum 18 Milliounen Euro ass déi geplangte ronn 200 Meter laang Vëlosbréck iwwerdriwwen deier, sou d'Awunner vum Neiduerfer Interesseveräin. Dobäi kënnt de Projet op déi komplett verkéiert Plaz, do wou d'Bréck kaum eppes bréngt. Do uewen um Weimeschhaff, do weess bal kee Mënsch, wou déi Bréck do erauskënnt. Dat ass am, wéi mer ëmmer soen, am Niemandsland. Déi aner Säit um Cents, an engem verstopptenen Eck vum Cents, do weess och keen, wou dat ass. A fir herno 5 Leit, déi déi Bréck benotzen. A den Intérêt, wann d'Madame Buergermeeschter seet, Dir hutt jo awer Lift dofir, fir den Neiduerf ass den Intérêt null. Wat maache mir hei an deem Schoulhaff mat engem Lift? Wou si mer hei? Hei ass kee Commerce. De Commerce ass do uewen. Deen ass do uewen. Awer hei ass näischt. Et schielt sech ëmmer méi eraus, wéi wann dat hei soll einfach e Prestigeobjet ginn dofir, dass do verschidde Leit sech kënnen eng gëlle Blimmchen un de Paltong hänken. Déi Bréck ass déi ganz Nuet beliicht, well mir hunn dat vun der Madamm Buergermeeschtesch gesot kritt, déi ass esou schéi beliicht, dass du déi an der Stad do uewe gesäis. Dorëms ass et. Et geet ëm en Objet, London, Golden Eye a wat nach ëmmer, iwwerall. Hei gi mir gläichgestallt. Mee dass awer hei ënnendrënner 600 Leit minimum doduerch mussen hir Liewensqualitéit opginn, dat kann et net sinn. An ech betounen nach eng Kéier, Mir sinn hei am Neiduerf net géint eng Bréck. Mir waren ni géint eng Bréck. Awer mir hätte gär gehat vun Ufank un, wann esou vill Suen mussen ausginn, dann muss et op enger Plaz sinn, wou d'Leit kënnen dervu profitéieren. Wou de Quartier valoriséiert gëtt och. Jo, jo, jo. Am Hang, wou d'Bréck soll hikommen, gëtt dann nach de leschten intakte Bësch zu béide Säiten ewechgemaach, wat och nach d'Gefor mat sech bréngt, datt den Terrain ka rëtschen. D'ganz Natur gëtt freck gemeet. Dat muss kee mir elo soen, dass lo duerch déi Beem déi Bréck erop kënnt, 52 a bal 56 Meter héich, dass do näischt futti gemeet gëtt, well hei geet et dann no ganz genau d'nämmlecht wéi am Pafendall. Hei fält alles. Zone de risque, wat ass dat? Et fält alles. Wat muss gemeet ginn? Mä da muss dee ganze Bësch muss opbetonéiert ginn. An et soll kee mir soen, dass dat net esou ass, well dat, anescht geet et net. Net just d'Leit am Neiduerf sinn opbruecht, och den Interesseveräin um Cents weist sech skeptesch, wat de geplangte Standuert vum Projet Vëlosbréck ugeet, sou datt een och hei bedauert, datt de Stater Schäfferot net op d'Awunner lauschtert, fir d'Bréck op enger méi sënnvoller Plaz ze bauen. D'adr steet op der Säit vun de betraffenen Awunner. De Stater Gemengeconseiller an Deputéierte Roy Reding ass scho bei der Regierung, grad ewéi beim Stater Schäfferot intervenéiert an huet och nogefrot, firwat keen alternative Projet ausgeschafft ginn ass. A mir hei vun adr Tëlee soen Iech elo Merci, datt Dir erëm mat derbäi waart. Op der Tëlee kënnt Dir eis zwar net op rtl, ma dofir bei Doc an op Apart TV suivéieren. A vergiesst och net, fir Iech reegelméisseg op eiser Internetsäit oder op Facebook z'informéieren. Bleift gesond, Äddi a bis déi nächste Kéier.